Hormigo, ¿por qué? ¿Por qué nadie me quiere? ¿Por qué? Nadie me quiere, ¿por qué nadie me quiere? Díganme por qué nadie me quiere. Nadie me está apoyando. Apóyenme con su like, no sean así. Apenas tengo 11 años. Apoyen y maduren de una vez. Yo ya cambié, apóyenme. No sean hermano conmigo, porque son agresivos. Yo ya cambié, no me gusta hacer spa.